Merhaba, konumuz snowboard ayakkabısı nasıl seçilmeli? Öncelikle iyi bir snowboard ayakkabısı hafif olmalı, dayanıklı olmalı ve esnek olmalı. İyi bir marka satın aldığınızda zaten bu üç özelliği almış oluyorsunuz. Snowboard ayakkabısı seçimi yaparken 3 ana maddeye önem vereceğiz. 1. Esneklik, 2. Uyum, 3. Ayakkabının özellikleri. Esneklik. Her snowboard ayakkabısının bir esneklik derecesi vardır. Eğer stilinizi belirlediyseniz esneklik derecesini de ona göre ayarlayabilirsiniz. Özellikle hızlı kaymayı seviyorsanız, freeride'e yatkınsanız daha sert bir snowboard ayakkabısı tercih etmenizi öneririz. Daha çok freestyle'e yatkınsanız kesinlikle yumuşak bir ayakkabı tercih etmelisiniz. Yeni başlayanlar için de yumuşak bir ayakkabı tercih etmelerini tavsiye ederiz. Çünkü sert bir ayakkabıda kendinizi yormanıza, gününüzü zorlamanıza hiç gerek yok. Uyum. Snowboard ayakkabınızı seçerken ayağınızla uyumlu bir model tercih etmeniz en önemli şeylerden biridir. Bunu da güvendiğiniz bir mağazaya gidip orada modeli deneyip kendinize uygun olduğunu düşünüyorsanız ve de uzman arkadaş size bu modeli öneriyorsa bunun üstüne gidebilirsiniz. Burada ikinci etken de bağlamanızın ayakkabıya uyumu. Ayakkabınızı kesinlikle ve kesinlikle aldığınız bağlamayla deneyerek buradaki uyumu test edebilir ve buna göre yol alabilirsiniz. Özellikler. Değişik markalarda, değişik modellerde değişik özellikler görme şansınız çok yüksek. Burada birazcık olayı kısaltırsak ve özetlersek birkaç konu üzerinde yoğunlaşabiliriz. 1. Bağlanma şekli. Klasik bağcık sistemi hepimizin bildiği bir sistem. En eski sistem. Belki de şu anda en az kullanılan sistem. Speed Zone. Bu aslında Burton'un verdiği isim. Birkaç markada farklı isimlerde bunu bulabilirsiniz. Buradaki sistem şöyle. Sağda ve solda 2 tane ipimiz var. Bunlardan biri alt tarafı, biri üst tarafı sıkıyor ve buradan kilitlenerek ayağınızı en iyi şekilde sarıyor. Aslında şu anda kullanılan en çok kullanışlı sistem bu diyebiliriz. Birçok markada bu var. Burton'da da en çok kullanılan sistem bu. Bir diğeri ise boğa sistem. Bu sistemde bağcık yerine içeride tel kullanılıyor. Bu aslında birkaç sene önce çok yaygındı. Ondan sonra bir durdu. Şimdi tekrar koleksiyonlara girmeye başladı. Birçok markanın koleksiyonunun belki de yarısı artık boğa sistem. Eskiden çok fazla kopuyordu. Artık onu biraz aştılar. Daha fazla geliştirdiler. Ve çok fazla kopmalar yaşanmıyor. Burada genelde bu 2 de olabilir, tek de olabilir. Genelde tek oluyor. Üst modellerde çift boğa sistemle birini alt taraf, birini üst taraf olarak ikiye ayırıyorlar ve sıkma işlemi bu şekilde kolayca yapılıyor. Açma da bu şekilde çekerek yapılabiliyor. Ayakkabı özelliklerinde aslında en önemli şeylerden biri de inner boot dediğimiz iç bot. Burada birçok markada yine birçok özellik mevcut. Mesela Burton'da Imprint 3 üst düzey bir ayakkabıda kullanılan iç bot. Imprint 2 ve Imprint 1 daha alt modellerde kullanılan iç bot. İç botun özellikleri de sizin performansınızı etkileyecek bir etken aslında. Burada bir de dikkat etmeniz gereken iç tabanlık. Bu tabanlığın da birçok versiyonu olabilir. Alt modellerde biraz daha basit tabanlıklar, üst modellerde biraz daha sofistike, biraz daha uzman, ileri seviye tabanlıklar kullanılıyor.
Bu da sizin rahatlığınız için, performansınız için büyük bir etken.